Kuş cennetine geldik. Burası o ne? Aman yarabbi. Kim yaptı bunu size? Kim doldurdu sizi? Sincap kardeş. Sikunuz prometliyor lan. Hayır. Kuzgun kardeş. Abi Game of Thrones'tan izliyorduk, sizi severek takip ediyoruz abim. Kim doldurdu sizi? Kim dolduruşa getirdi? Yazıklar olsun. Nasıl cennet burası? Cehenneme çevirmişsiniz. Cehenneme. Hayır. Yeşil ördek gibi daldım göllere.